Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peserta kelas pengantar ilmu komunikasi, selamat pagi dan tetap semangat. Hari ini sesi kedua pertemuan kelas pengantar ilmu komunikasi sudah aktif dimulai. Untuk itu kami harap seluruh teman-teman peserta pengantar ilmu komunikasi selalu aktif dalam forum diskusi. Pada sesi kedua ini, saudara akan mempelajari hal-hal yang sangat mendasar tentang pengertian dasar komunikasi berupa definisi yang diberikan oleh para ahli. Materi ini dipelajari secara lebih lengkap pada BMP Pengantar Ilmu Komunikasi Modul 3. Oleh karena itu, kami selalu ingatkan kepada saudara untuk terus membaca buku wajib modul pengantar ilmu komunikasi SKOM 4101. Setelah selesai mempelajari inisiasi 2, Anda diharapkan mampu menjelaskan tentang pengertian dasar komunikasi. Selain itu, jangan lupa mengisi daftar hadir di halaman yang telah kami sediakan dengan cara klik tombol daftar hadir sebagai bukti bahwa Anda telah hadir dalam pertemuan kedua. Perlu teman-teman ketahui, peserta tuton yang 3 kali berturut-turut tidak hadir dalam kelas tuton, maka secara otomatis yang bersangkutan tidak diaktifkan dalam kelas tuton terkait. Tetap semangat dan selalu semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.